Masih bersama Factnik Azsel, tempat berbagi info menarik dan mengejutkan mengenai fenomena alam, budaya, geografi, dan kehidupan di berbagai belahan di dunia. Kali ini, Fact bahas fakta unik dari Indonesia, yaitu adanya seorang pawang hujan dalam suatu acara di Indonesia Marathon Games. Fakta unik tentang Indonesia yang terkenal di dunia, yaitu adanya dukun hujan atau pawang hujan. Pawang hujan adalah seorang yang dipercaya memiliki kekuatan untuk menghentikan atau menunda turunnya hujan. Penggunaan jasa pawang hujan ini berasal dari kepercayaan budaya Jawa. Pawang hujan akan mengendalikan alam melalui doa-doa atau bantuan dari nenek moyang mereka. Hal ini juga sering dikaitkan dengan dunia spiritual. Dalam melakukan aksinya untuk mengendalikan cuaca, beberapa pawang hujan akan membaca mantra dan menggunakan benda-benda khusus. Misalnya, seperti minyak dan kelopak bunga sebagai persembahan kepada para dewa atau nenek moyang. Ada juga rokok yang dihisap melalui pipa lengkung tradisional yang disebut cengklong. Pawang hujan sering disewa untuk membantu acara-acara di luar ruangan, seperti pernikahan, prosesi kematian, acara-acara besar dan penting. Selain itu, pawang hujan juga sering dipakai untuk acara olahraga seperti pertandingan sepak bola, balap motor, dan masih banyak lagi. Bahkan pergelaran MotoGP 2022 di kawasan Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara Barat, TB, pada bulan Maret 2022 yang lalu juga menggunakan pawang hujan, yakni Rara Istiati Wulandari. Bagaimana menurut kalian guys? Apakah di wilayah tempat kalian tinggal masih menggunakan jasa pawang hujan untuk acara-acara resepsi pernikahan, acara olahraga, dan lain sebagainya? Bisa tulis di kolom komentar. Demikian sedikit penjelasan dari Factnik. Apabila teman-teman terhibur dan ingin tahu terkait fakta-fakta unik dari berbagai penjuru dunia bersama Factnik, langsung aja klik like and subscribe. See you guys!